Aningaasanut inatsisissatut siunnersuut aappaagumoortoq maanna naalakkersuisooqatigiilersunit allanngortinneqangaatsiarpoq. Nunattalu karsia aappaagumut sinneqartoorutissaqarneruleraluartoq 2020-mi amigartoorutissat amerlanerulernissaat maanna naatsorsuutigineqalereerpoq. Marlunngornermi Qanorooq, soorunami allanik aamma nutaarsiassaateqassaagut, isiginnaarluarisi. 2017-imut aningaasanut inatsisissatut siunnersuut Inatsisartuni oqaluuserineqarnermini ullumi aappassaaneerneqarpoq. Aningaasaqarnermut akileraartarnermullu naalakkersuisunngorlaap Inuit Ataqatigiinneersup Aqqaluaq B. Egedep aappaagumut aningaasanut inatsisissatut siunnersuutaa aningaasaqarnermut naalakkersuisuusimasumit Randi Vestergaard Evaldsenip siunnersuutaanit allaaneruvoq. Naalakkersuisuutitaqarsimasut tassaasut Demokraatit, Siumut kiisalu Atassut aappaagumut aningaasanut inatsisissatut siunnersuutigisimasaminni 33 millionit koruuninik sinneqartoortoqarnissaa siunniullugu aggustimi saqqummiussipput. Maannalu naalakkersuisuutitaqartut tassaasut Siumut, Inuit Ataqatigiit kiisalu Partii Naleraq taakkunannga siunnersuutigineqarpoq 57,8 millionit koruuninik 2017-imut aningaasanut inatsisissatut siunnersuut sinneqartooruteqassasoq. Aappaagumut aningaasanut inatsisissatut siunnersuut kisimi allannguuteqanngilaq. Naalakkersuisuusimasut aningaasanut inatsisissami siunnersuutiminni Siumut missingersuinerminni ukioq 2020-mi 42 millionit koruunit missaanik aningaasanik inatsisissaq sinneqartooruteqarnissaa siunniukkaluarpaat. Naalakkersuisullu nutaat 2020-mi 64 millionit koruuninik amigartoortoqarnissaanik missingersuillutik. Suleqaterput Nuunu Isbosethsen maanna Inatsisartuniippoq. Naalakkersuisooqatigiit sugaminuku aningaasat sinneqartoorutigineqartussat amerlisimasut? Tassa oqaatigisinnaavara naalakkersuisooqatigiilersut uunga aningaasanut inatsisissamut maannamut attuumassuteqanngillat. Illit nammineerlutit oqaatigaat tassa aningaasanut inatsisissatut siunnersuut aappaagumoortoq. Naatsorsuutigineqarsimagaluarpoq aningaasat sinneqartoorutigineqartussat ikinnerussasut massakkullu tassa 57,8 million koruuninngorsimallutik. Tassa amerlineranut peqqutaavoq maanna aalisakkat akigissaartinneqarneri. Taamaasilluni nunatta karsianut naatsorsuutiginngisamik isertut amerlineri tassunga tunngassuteqarput. 2017-imut aningaasanut inatsisissatut siunnersuutigineqartoq ullumi saqqummiunneqarmat allanngortoqangaanngilaq, naak naalakkersuisooqatigiit allanngoraluartut. Tamanna sumik peqquteqarpa? Tassa naalakkersuisooqatigiilersut ukua Inuit Ataqatigiit, Siumut, Partii Naleraq aningaasanut inatsisissamut maannangaaq iluamik susisinnaanngillat, tassami suliaq siulerisimasami ingerlassimasaat nangippaat. Kisiannili tassa pingajussaarneerneqalerpat tassa naalakkersuisooqatigiit uku nutaat isumaqatigiissutigisimasaat tassani takusinnaalissavarput. Tassa maannamuugallaq annertunerusumik susinnaanngillat, taamaallaat pingajussaaniilernerani nammineq siunnersuutaat tassani takusinnaalissavarput. Aap, Nuunu uterfigeqqissavatsigit. Ataguli aningaasaqarnermut ataatsimiititaliami ilaasortat naalakkersuisunngorlaap aningaasanut inatsisissatut siunnersuutaanut qisuariaataat takusaqarfigeqqaalaariartigu. Aningaasaqarnermut naalakkersuisuusimasup Taartimi saqqummiussaa iluarisimaarpaa. Massakkut isigalugu ajunngitsorujussuuvoq. Inatsisartuni aningaasaqarnermut ataatsimiititaliami siulittaasup naammagisimaaginninnera ataatsimiinnermi aamma malunnarpoq. Aningaasanut inatsisissatut siunnersuut aningaasaqarnermut naalakkersuisunngorlaap saqqummiussaa partiini tamaniit aappassaaneerneqarnerani ataatsimiititaliamut ingerlateqqinnissaa akuerineqarpoq. Iluamik allannguisoqannginnami aammalu suli allannguutissatut siunnersuut tigusimanatigit. Taamaammat aap suli piviusorsiortorujussuuvoq una aningaasanik inatsisissaq. Kisianni aamma Demokraatininngaanniit taaseqataaffigissagutsigu allanngorterujussuarneqarnissaa siunertarineqassanngilaq. Aningaasanulli inatsisissap aappaagumoortup isikkussani tamakkiisoq suli atinngilaa. Pingajussaannarneqarnissaanullu allannguuteqarsinnaalluni. Tassa allannguuteqatsii soorunami naalakkersuisut nikinnikipput taanna ilimasaarutigeqaat, taamaattumik pissangalluni utaqqivagut suunersut allannguutitut siunnersuutaat, taakkua ataatsimiititaliami ilanngullutik isumaliutigineqararatik taava pingajussaanneranitsinni inatsiseqartoqatsii ataatsimiititaliaminngaanniit. Pingajussaaneerneqarnissaanut pissangatigissavarput qanoq ittut allannguuteqartoqassanersoq. Uani qularineqassanngilaq aamma assigiinngitsunik aningaasaleeqqinnissamut tunngasunik piumasaqaateqartoqarnissaa. Assersuutigalugu naalakkersuisoqarfimmi ataatsimik ilasisoqarnera. Taanna aamma aningaasatigut kinguneqartussaavoq. Aammalu aningaasanik inatsisissamut 17-imut ikkunneqassalluni. Taakkualu pissangatigisorujussuuagut soorlu qanoq naleqassanersut. Inuit Ataqatigiit inatsisissatut siunnersuummut ilanngunneqarsinnaasunik kissaaterpassuaqarput. Aningaasat 55 millioner koruunit isertinneqartussaniit ingerlaannaq atorneqarnissaat kissaatigineqarluni. Ilaatigut meeqqanik inuusuttunillu isumaginninnermut 20 millioner koruunit aningaasaliissutigineqarnissaat kissaatigaat. Tamatuma saniatigut MIO-mut 2 millioner koruuninik aningaasaliisoqaqqissasoq kissaatigalugu. Nunaqarfinnut siuarsaanermut 12 millioner koruunit atorneqassapput. Kiisalu katillugit 32 millioner koruunit meeqqat atuarfinnut atorneqarnissaat kissaataannut ilaallutik. Nuunu Isbosethsen, 2017-imut aningaasanut inatsisissatut siunnersuummi uani kissaatigineqartut takutsiarpagut. Tamannamita aningaasanut inatsisissap inernissaanut qanoq sunniuteqassava? Tassa ilanngutassiami aamma taaneqarpoq partiit tamarmiullutik qamani ullumi oqallinnermik aningaasanut ataatsimiititaliamut ingerlatitseqqipput. Aningaasanut ataatsimiititaliaq qularnanngitsumik ulapissuataarumaarpoq, tassanimi aamma uani ullumi paasineqanngilaq soorlu naalakkersuisoqarfik nutaaq qanoq aningaasalersorneqarumaarnersoq. Maannalu nikorfaqatigaara aningaasaqarnermut naalakkersuisoq. Aningaasat inatsisissatut siunnersuut aningaasanut allannguuteqarnissaa naatsorsuutigissavarput. Tassami allanngortoqassooq, aamma pingajussaaneernissaata tungaanut partiit isumaqatiginninniarnerat suli ingerlanneqartussaavoq. Taamaammallu aamma aningaasanik aallerfissat, aningaasartuutissallu nutaat aamma takkuttussaasapput, taanna naatsorsuutigineqassooq. Suut allannguutissatut siunnersuutigineqarnissaat naatsorsuutigissavarput? Tassa Inatsisartut taanna aalajangissavaat, kisianni tassa isumaginninnermut tunngasut aammalu meeqqanut inuusuttunullu immikkut iliuusissat taavalu aamma meeqqat atuarfiini pitsaasutut kivinnissaa tamakkununnga tunnganerusuupput taavalu aamma aningaasarsiornermut siuariartitsinissamut toqqammavissanik nutaanik soorunami oqaloqatigiinnera aamma ingerlanneqartussaapput. Kissaaterpassuit saqqummiunneqarput illit aamma nammineq partiisanninngaanniit. Qulakkeersinnaaviuk 2017-imut aningaasanik inatsisissaq sinneqartooruteqarnissaa? Tassa massakkut aningaasatigut toqqammavissarput nutaaq suli tamakkiisumik ersarissinngilaq, ilaatigut aamma kiffartuussinissamut isumaqatigiissutit suli ammapput, suliarineqarput, taamaammat aamma aningaasaqarnikkut toqqammavissarput suli tamakkiisumik ersarissinngilaq. Taannaavoq maannakkut naalakkersuisuni suliarisarput sapinngisaq tamaat pingajussaaneernissaata tungaanut naammaginartumik inissinnissaanut anguniagaqarpugut. Qanoq pingaartitsissavit, taava qanoq pingaartitsissavit sinneqartooruteqarnissaa? Tassa inuiaqatigiinni pitsaasumik inissiinissaq taanna pingaarnerpaajuvoq. Aamma imaattarami ilaanni aningaasarsiorneq pappilissanik kusanarluni inuit atugaat pitsaannatik. Taamaammat taakkua oqimaaqatigiikannersumik inissinnissaat naalakkersuisunut anguniagaavoq. Tassa amigartooruteqaritarsinnaava? Naamik, tassa anguniagaavoq amigartooruteqannginnissaq sapinngisaq tamaat, kisianni una inuiaqatigiinni atukkat qulakkeerneqarnissaat aammalu siusinaartumik iliuuseqarneq pingaartumik isumaginninnikkut taannaasoq aningaasarsiornikkut nammakkuminarnerpaajusussaq. Tamanna pillugu annertunerusumik tassa novembarip ulluisa 21-ani paasisaqassaagut qamanimi aningaasanut inatsisissatut siunnersuut 2017-imoortoq pingajussaarneerneqarlunilu naggataarneqarumaarmat. Timmisartup motoriata aappaa uuliaarutilersoq. Uuliaarutivillunilu motoori unittoq timmisartorlu ataasiinnarmik motooreqarluni timmisariaqalersoq. Taamatullu timmisartup sumiissusersiutaa ajoquteqalertoq. Taakkuupput nalunaarutit annilaarnartut pingasut Arktisk Kommandomut ippassaq nalunaarutigineqartut. Timmisartoq Cessna sisamanik issimasoqarluni Canadami Goose Baymut ingerlaartilluni Narsarsuarmut minutsinik 45-nik ungasitsigisumiilluni ajornartoorpoq. Taamatullu Narsarsuarmut mikkasuarnissamik piumasaqarluni. Narsarsuarli silarlummat Cessna Air Greenlandip timmisartuanik Dash 8-mik ingiaqateqartillugu Paamiunut mikkasuartinneqarpoq. Inunnillu ajoqusertoqanngilaq. Air Greenlandip ajornartoortoqarnermi pinasuarnera Arktisk Kommandomit maanna nersualaarneqarpoq. Assaat sulisinnaasut sulissapput, nunatsinnilu suliffissaaleqisut suli ikiliartorput. Tassami ukioq manna oktoberimi suliffissaaleqisutut nalunaarsorsimasut 2475-iupput. Siorna ukiup taamaalinerani 2849-usut. Tassa suliffissaaleqisut 374-inik ikinnerulersimapput. Namminersorlutik Oqartussat kisitsisaataat kingulliit 2014-imeersut malissagaanni nunatsinni sulisinnaasut 9 procentii suliffissaaleqisuupput. Taakkuli pingajorarterutaat oqaatsitigut matematikkimilu piginnaasaat pitsanngorsartariaqassallutik. Aammali nalunaarsorsimasut ilaat imigassamik ikiaroornartumillu piffissami sivisuumi atornerluisuusimammata katsorsarteqqaarnissaat naatsorsuutigineqartariaqarlutik. Avannarpartissaagut. Qaasuitsup Kommuniata avinneqarnissaa qanilliallaqqippoq. Qaasuitsup Kommuniata 2018-imi januaarip aallaqqaataaniit avinneqarnissaanut inatsisissatut siunnersuut Inatsisartunit ippassaq aappassaaneerlugu oqaluuserineqarmat amerlanerussuteqartunit akuerineqarpoq. Ilusimisullu iluseqarluni pingajussaaneerneqarnissaa taamaalilluni akuerineqarluni. Qaanaaq, Upernavik, Uummannaq Ilulissallu kommuneqatigiilissasut inatsisissatut siunnersuummi siunniunneqarpoq. Aappaattut Qeqertarsuaq, Qasigiannguit, Aasiaat Kangaatsiarlu kommuneqatigiilernissaat siunniunneqarluni. Qaasuitsup Kommuniatalu avinneqarnissaanut siunniussaqarneq Upernaviup nunaqarfiini Naajaani aamma Aappilattumi innuttaasut oqaluussatta amerlanerpaartaasa taperserpaat. Pissutsimmi maannatut ingerlatillugit kommunimit sullinneqarneq naammaginanngilluinnartutut nalilerneqarpoq. Isumaqataavunga avinnissaanut. 100 procent isumaqataavunga. Uanga nammineq isumannik Qaasuitsup angivallaarpoq. Uanga avinneqarnissaa naammaappunga. Pisariaqarpoq avinneqarnissaa. Isumaqarpunga qinigaasimasoq Qaasuitsup Kommuniani tikilluta ingammik nunaqarfimmiigut isummagut tusaallavarlugit taamatut suliniuteqarani innuttaasunik avannaanik peqqinnarnerussasoq. Kommunip sullissinera naammaginanngitsutut allaffissornikkullu arriippallaartutut innuttaasunit nalilerneqarpoq. Qinikkanillu tusaaneqanngitsutut misigisimapput. Susassaqartunut attaveqarniarnerput ajornarsivinnik ikiuvoq. Soorlu suna tamarmi mateqqarsoq. Kommunimut saaffiginninniarluni suna pigaani tassaniippoq, tassaniippoq illoqarfiit arlaanni. Saaneqattaarani. Uaniippoq, uaniippoq illamut. Ajornartorsiorlutit nunaqarfinnilu sullissinerit kingaannerujussuanngornikkut assoriaateqarujussuarlutillu. Sullissiviit tamarmik ilaatigut qanimut ingerlanneqarsinnaagaluit Ilulissani nutserneqarmat. Sinikkakkatsinni Qaasuitsup Kommuniani pilersaarutigut inatsisiikkaangatsigit. Taava piffissaq sivisuumik atoqqaarlugu aatsaat teknikkerit suliai uagatsinni utertinneqartarput tusarniititut isikkoqarluni. Nunaqarfimmi eqqugaannerlorujussuarnikipput. Taamaattumik neriuppunga ima Inatsisartuni oqaluuserineqarani Akuersissutigineqarumaartoq avinneqarnissaa. Qaasuitsup Kommuniata avinneqarnissaanut inatsisissatut siunnersuut novembarip 21-ani, tassa ataasinngorpat, Inatsisartuni inaarutaasumik oqaluuserineqassaaq. Tysklandimi politiit sumiiffinnut assigiinngitsunut 200-nut pakasaallutik paasiniaapput. Matumani paasiniaaffigineqarput eqimattaq islamisiortuusoq Danserende Religion. Taakku nunami namminermut pissutsinut ministeriaqarfimmiit Tysklandimiinnissaat inerteqqutigineqalerpoq. Eqimattami pineqartumi ilaasortaasut arlallit Syriamiissimasunut attaveqartarsimapput. Eqimattarlu taanna atuakkanik islamisiortut tunngavigisaannik Koranimik tyskisuumut nutsikkanik akeqanngitsumik tunioraasartutut aamma ilisimaneqarpoq. Koranilli iluani ingasaassiniarnermut tunngassuteqartortaa nutsikkani tunioraanneqartuniittartoq ilisimasallit oqaatigaat. Bulgariami ministeriuneq Boyko Borisov naalakkersuisooqatinilu tunuarput. Taama aalajangerpoq præsidentimut sapaatiummat qinersinermi partiiqatini Zhetka Tacheva ajorsareersorlu. Nunami nutaamik præsidenteqalissaaq, timmisartortartoq Socialistpartiimeersorlu Rumen Radev tupaallaatigineqartumik qinersisut 60 procentii pissarsiaralugit ajugaammat. Naalakkersuisulli nutaat inissinneqarnissaata tungaanut maanna naalakkersuisut tunualersut sulinertik nangiinnassagaat Boyko Borisov Inatsisartunut allappoq. Naalakkersuisut tunuarnissamik nalunaaruteqareersullu Bulgariami politikkikkut najummatsisimanartumik inissisimasoqarnissaa ilimagineqalereerpoq, upernaamullu qinersisoqarnissaa aamma naatsorsuutigineqalerluni. Taavalu ullumikkut ullormut amerlanerpaamik angutaasut ulluannut saariarta. Tassami piniartut aalisartullu ullumikkut ulloq ulloraat. Illoqarfippassuarni nunaqarfippassuarnilu piniartut aalisartullu ulluannut atatillugu assigiinngitsunik aaqqissuussisoqarpoq. Soorlu uani takusinnaagipput Nuummi aalisartut piniartullu peqatigiiffianni ullaatungaa naalagiaqatigiissimariarlutik ulloq malunnartinniarlugu kaffisortitsisut. Piniartut maligassiuilluarlutik sulisimasut, peqatigiiffilerilluarsimasut, ajunaalersunillu annaassisimasut arfinillit Niels Carlo Heilmannip aningaasaateqarfianit ullormut atatillugu 5000 koruuninik aningaasartaqartumik nersorniarneqarput. Nersorniarneqartut tassaallutik Hjalmar Hammeken Ittoqqortoormiineersoq, Thor Eugenius Nanortalimmeersoq, Peter Petersen Paamiuneersoq, taavalu Lars Mathiussen Nuummeersoq, aamma Sisimiuneersoq Akisooq Olsen kiisalu Peter Olsen Ilulissaneersoq. Nersorniarneqartarput tassa ukiuni amerlasoorpassuarni ilaatigut ataannartumik peqatigiiffilerisoqarsimasarpoq. Ilaatigut ukiut 40 ullumi peqatigiiffilerinernik ingerlatsisoqartarpoq. Aammalu ilaatigut aamma imaannaanngitsunik annaassiniarnernik ingerlatsisoqartarpoq annertunerusumillu immaqa iliuuseqarfigineqarsimanngitsunik taakkualu qujassuteqarfiginiarlugit aalisartut piniartullu kattuffiata ataani imaluunniit tassani aaqqissuunneqarsimasut tassa ukiorpassuarni siulittaasuusimasoq Niels Carl Heilmann aningaasaateqarfimmik pilersitsineratigut taakkua qujassuteqarfigineqartarput tammiujuttussaanik aningaasanillu tunineqarnermikkut. Aalisartuuneq piniartuunerlu ulorianartorsiorfiusaraluartoq inuussutissarsiutigissallugu ilaasa toqqartarpaat. Taakku ilagaat aalisartoq aamma piniartoq Aqqaluk Lundsen. Nuummi ullaaq manna apisaqattaaraluartoq uniffiginagu amooriartunngitsiartoq naapipparput. Aputaajaavoq. Sila atoruminarsimmat Aqqaluk Lundsen qaleralinnik amooriartorniarluni umiatsiani piareersarpaa. Tassa pikumi Sermitsiamut ningittakkakka amooriartussavakka qaleralinniutikka. Aqqaluk Lundsen meeraanerminiit aatani piniaqatigalugulu aalisaqatigisarpaa. Apulu, avalalerpunga. Tassa meeraallungali tamakkunani Peroriartornikuugama aalisartukkunni piniartukkunni taava pingaartittorujussuuara nuannaralugulu. Soorunami aamma ilinniagassartaqarput suliassartai taavalu sila aalisarfiillu sumiinneri ilinniagassaapput tamakkua. Aalisartuuneq piniartuunerlu ulorianartorsiorfiusaraluartoq Aqqaluk Lutsenip inuussutissarsiutigissallugu toqqarnikuuaa. Aalisartutut piniartutullu inuussutissarsiuteqarluni nuannertorujussuuvoq pinngortitami ullormiit ullormut allanngorartumik inuussutissarsiornerput ingerlattariaqartoq. Taava nuannequtigisorujussuusarpaa inuunerup allanngorarnera, pinngortitap allanngorarnera malittaralugu inuussutissarsiuteqaratta. Avannaaniikkallaratta piniarsuit takkusimaarnerisa nalingisaramik aalisartut ullorsiorneranni. Qilalukkat takkusimaarnerisa nalingisaramik. Sulerpit? Aap, uanga aamma amuaatulappu. Takuss. Ullumikkullu piniartut aalisartullu ulluanni Aqqaluk Lutsen qaleralinnik amooriartoqqaarniarpoq. Naatsorsuutigivara amuareeruma ukua ullorsiornitsinni malunnartitsisunut peqataalaassallunga, najuutilaassallunga. Aamma tassami avani nunaqqatigisimasatta aalisartut ullorsiornerat pingaartittuaannartarmassuk. Meeraallungali akuuffigerusuttarnikuuara. Aamma nuannarisaqaara. Piniartut aalisartullu maanngaanniit pilluaqquagut. Taakkununngalu aammami allanuttaaq pingaaruteqarluartoq, tassa silassamik ilimasaarut tassuugunnguaq saqqummiunneqassaaq. Uagut aqagu nutaarsiasseeqqissaagut, unnussiorluarisi.